Le cri perçant de l'enfant déchira le silence de l'appartement exigu. Comme une lame rouillée traversant la chair. Adrien Moreau. Les mains tremblantes sur le dossier du notaire. Leva les yeux vers le plafond craquelé de leurs 2 pièces à Belleville. Où les voisins tapaient déjà du pied en rythme avec la colère de son fils. Papa. Pourquoi on est pauvre comme ça? Les autres ont des maisons avec des piscines, hurla Léo. 8 ans. Les joues rougies par les larmes et la honte d'une récréation où les moqueries avaient fleuri comme des orties. Adrien s'agenouilla. Son cœur cognant contre ses côtes comme un prisonnier en révolte. Et serra le petit corps frêle contre le sien. L'héritage de son père. Ce misérable dollar plié dans une enveloppe jaunâtre. Gisait sur la table bancale. Symbole grotesque d'une vie dissipée en dette et en regret. Parce que la vie, mon trésor, n'est pas une piscine, mais un fleuve qui nous emporte où on ne l'attend pas. Murmura-t-il. Sa voix brisée par le poids des rires étouffés qu'il avait entendus au bureau ce matin-là. Collègue chuchotant sur le pauvre Adrien. Héritier d'un centime. Les jours suivants s'étirèrent comme une toile grise sur Paris. La ville qui, sous son manteau d'automne, semblait conspirer contre lui. Belleville, avec ses escaliers raides et ses marchés bruissants d'épices orientales, où les vendeurs de merguez crachaient leur fumée âcre dans l'air froid, était le refuge précaire d'Adrien depuis la mort de sa femme. 3 ans plus tôt. Élise, avec ses boucles rousses et son rire qui faisait danser les pigeons de la Seine, avait emporté une partie de lui dans sa chute stupide contre un camion de livraison. Depuis, il trimait comme graphiste freelance dans un café bruyant du Marais, croquant des logos pour des startups éphémères. Tout en veillant sur Léo, ce petit soleil aux taches de rousseur qui illuminait leur soirée frugale autour d'une quiche aux poireaux achetée chez le traiteur arménien du coin. Ce matin-là, alors que la brume enveloppait les toits de zinc comme un voile de deuil, Adrien relut pour la 10e fois la lettre du notaire. Héritage total, $1 américain. En l'honneur de l'indépendance fantasmée de feu Monsieur Moreau. Son père, cet ancien vigneron de Saint-Rémy de Provence, avait tout perdu au jeu et à l'alcool, vendant les terres familiales pour des nuits folles à Avignon. Les moqueries avaient commencé dès l'annonce, au bureau. Marc, son supérieur bedonnant, avait ricané autour de la machine à café. Adrien, avec ton dollar, tu peux t'acheter un café à emporter. Ou un ticket de métro pour l'oubli. Les rires avaient fusé, piquant comme les épines des rosiers sauvages qui bordaient autrefois les chemins de Provence. Là où Adrien avait grandi. Pieds nus dans la terre rouge. Rêvant d'un avenir loin des vendanges harassantes. Léo, sentant la tension de son père, s'était blotti contre lui sur le canapé usé, mordillant un croissant aux amandes tièdes. Papa. On va où pour les vacances? Chez grand-mère? Adrien secoua la tête. Les yeux rivés sur la fenêtre où la pluie fine traçait des rivières sur la vitre. Sa mère, veuve remariée à un quincaillier de Lyon-sur-Mer, ne voulait plus entendre parler des Moreau. Ton père a tout gâché. Mon fils. Ne reviens pas avec tes dettes sur le dos. Les mots d'Élise lui revenaient en boucle. Ce qu'elle avait murmuré dans leur lit. Avant que la maladie ne la ronge, promets-moi de donner à Léo ce que je n'ai pas pu. Une vie sans chaîne. Pourtant, les chaînes étaient là. Invisibles mais tenaces, le loyer qui grimpait comme la tour Eiffel sous le soleil couchant. Les factures d'électricité qui s'empilaient comme des feuilles mortes dans le parc des Buttes-Chaumont. Et ce vide au creux de la poitrine. Ce secret qu'Adrien portait depuis l'adolescence. À 16 ans. Lors d'un été étouffant à Saint-Rémy. Il avait embrassé un garçon du village. Un fils de boulanger aux lèvres salées par la sueur.
Sous les oliviers centenaires. Un baiser volé. Fugace. Qui avait allumé en lui un feu qu'il avait étouffé sous les couches de normalité, mariage. Enfant. Veuvage. Mais la nuit. Seul dans le lit froid. Il revoyait ses yeux verts. Et son corps se tendait vers un horizon interdit. La sonnette retentit. Stridente comme un avertissement. Adrien sursauta. Léo bondit pour ouvrir. Sur le palier. Un homme en costume 3 pièces gris perle. Parapluie dégoulinant. Se tenait là. Une mallette de cuir noir à la main. Monsieur Adrien Moreau. Thibault Laurent. Avocat au barreau de Paris. J'ai été mandaté pour une affaire urgente concernant l'héritage de votre père. Sa voix était grave. Veloutée comme un vin de Bourgogne. Et ses yeux. D'un bleu profond ourlé de cils sombres. Balayèrent la pièce avec une curiosité polie. S'attardant une fraction de seconde sur le désordre charmant, les crayons éparpillés. Les dessins de Léo collés au mur. Adrien cligna des yeux. Le cœur battant la chamade. Un héritage? Mais. Le notaire a dit $1. C'est une blague? Thibault esquissa un sourire. Entrant sans attendre l'invitation. Son parfum boisé note de santal et de lavande envahissant l'air confiné. Asseyez-vous. Monsieur Moreau. Ce $1 n'était qu'un leurre. Une clause baroque de votre père pour tester les héritiers. Le vrai legs est bien plus substantiel. Léo, curieux, s'approcha, tirant sur la manche de l'avocat. C'est quoi un leurre? Monsieur? Comme un verre pour attraper un poisson? Thibault rit. Un son chaud qui fit fondre la glace dans la poitrine d'Adrien. Exactement. Petit. Et ton grand-père en était friand. Ils s'assirent autour de la table. Thibault étalant des documents jaunis. Cachetés de cire rouge. Votre père, malgré ses dettes apparentes, a conservé un domaine secret à Chalon-sur-Saône. En Bourgogne. 100 hectares de vignes. Un château du XVIIe siècle. Et des caves remplies de millésimes introuvables. Il l'a dissimulé pour protéger l'héritage des créanciers. Et des vautours familiaux. Adrien sentit un vertige le saisir. Comme si le sol de Belleville se dérobait sous ses pieds. Chalon. Avec ses canaux miroitants et ses marchés aux fromages odorants. Où l'on dégustait du poulet au morille sous les arcades Renaissance. Mais pourquoi moi? Il m'a déshérité verbalement des années avant sa mort. Thibault posa une main sur la sienne. Un geste fugace mais électrique. Qui fit frissonner Adrien jusqu'aux os. Parce que vous êtes le seul à avoir son sang pur. Sans les rancunes des cousins. Et parce qu'il vous aimait. À sa manière tordue. Léo applaudit. Les yeux brillants. On va avoir une piscine. Papa? Adrien rit nerveusement. Mais son regard croisa celui de Thibault. Et là, dans ce bleu insondable, il vit une promesse, non pas de richesse, mais de renaissance. Le voyage en train vers Chalon fut une parenthèse enchantée. Le TGV filant à travers la campagne bourbonnaise comme une veine d'argent dans la chair de la terre. Adrien. Léo endormi sur ses genoux. Observait Thibault lire un dossier. Ses lèvres fines articulant silencieusement les mots légaux. L'avocat. Originaire d'Aix-en-Provence. Avait cette élégance provençale, chemise en lin froissé juste ce qu'il faut. Une cicatrice discrète sur la tempe gauche. Souvenir d'une chute à vélo dans les Calanques. Pourquoi acceptez-vous cette affaire pro bono? Avait demandé Adrien.
La voix basse pour ne pas réveiller l'enfant. Thibaut avait haussé les épaules. Un sourire en coin. Votre père m'a contacté il y a 2 ans. Sur son lit de mort. Sauvez mon fils du dollar maudit. Qui l'a dit? Et puis. J'aime les causes perdues. Elles ont du goût. Comme un cassoulet trop cuit. À Châlons. La gare aux horloges fleuries les accueillit sous un soleil pâle d'octobre. Une berline noire les attendait. Chauffeur silencieux. Et ils roulèrent le long de la Saône. Ses eaux paresseuses reflétant les peupliers dorés. Léo s'émerveillait des vaches limousines dans les prés. Croquant un pain au chocolat acheté à la buvette. Adrien. Le cœur serré. Repensait aux étés d'enfance, son père. Moustache jaunie par le tabac. Lui apprenant à vendanger les pinots noirs. Les doigts poisseux de jus sucré. La vigne. Fiston. C'est comme l'amour, elle donne du bon vin ou du vinaigre. Selon qu'on la chérit ou qu'on la néglige. Le domaine apparut au détour d'une allée de chênes centenaires. Silhouette massive contre le ciel, château de Bellevue. Tour trapu coiffé d'ardoises moussues. Façades ocre striées de lierre. Thibaut gara la voiture devant le perron gravillonné. Où un majordome âgé. Monsieur Duval les salua d'un chapeau melon. Bienvenue. Monsieur Moreau. Votre père nous a quittés. Mais le vin coule encore. L'air embaumait la terre humide et les feuilles mortes. Avec une pointe de levure des caves en contrebas. Explorant les lieux. Adrien sentit les murs murmurer des secrets, salons lambrissés aux cheminées noircies. Où des portraits ancestraux toisaient de leurs yeux peints, une bibliothèque au rayonnage ployant sous les grimoires jaunis, et la cuisine. Vaste comme une salle de bal. Où Duval prépara un apéritif qui royal pétillant. Avec des gougères chaudes farcies au comté fondant. Léo courait déjà dans les jardins. Pourchassant des papillons tardifs. Tandis qu'Adrien et Thibaut s'attardaient sur la terrasse. Surplombant les vignes en terrasse qui descendaient vers la rivière. C'est à moi? Tout ça, souffla Adrien. La voix tremblante. Thibaut hocha la tête. Son épaule frôlant la sienne dans la brise fraîche. À vous? Et à Léo. Mais il y a des conditions, restaurer le domaine. Le rendre viable. Votre père voulait que vous renaissiez ici. Leurs regards se croisèrent à nouveau. Plus long cette fois. Chargé d'une électricité muette. Adrien sentit son pouce accélérer. Ce feu ancien se réveillant sous la cendre. Thibaut, percevant le trouble, posa doucement une main sur son avant-bras. Vous n'êtes pas seul. Adrien. Pas dans cette vigne. Ni ailleurs. La nuit tomba comme un rideau de velours. Étoilé de lumière dans les villages voisins. Dans la chambre d'invité. Aux poutres apparentes et au lit à baldaquin. Adrien ne dormit pas. Allongé sous les draps de lin frais. Il écoutait le craquement du bois. Le ululement d'une chouette dans les cyprès. Léo ronflait doucement dans la pièce adjacente. Bercé par le conte improvisé de Duval sur les fantômes bienveillants du château. Mais c'était Thibaut qui hantait ses pensées, sa silhouette athlétique descendant l'escalier ce soir-là. Chemise déboutonnée au col révélant une peau hâlée. Et ce rire franc quand Léo avait renversé du jus de sureau sur la nappe brodée. Au petit matin. Alors que la brume léchait les vignes comme un amant paresseux. Adrien descendit aux caves. Les voûtes gothiques. Humides et fraîches. Abritaient des fûts de chêne alignés comme des sentinelles. Étiquetés de millésimes oubliés, 1982. Année de sa naissance. Un Bourgogne rouge profond. Rubis dans les verres. Thibaut le rejoignit.
Une lanterne à la main. Son souffle formant de petits nuages dans l'air froid. Votre père a laissé une lettre pour vous. Ici. Il tendit un parchemin scellé. Cachet brisé d'un pouce ferme. Les mots, tracés d'une main vacillante, coulaient comme du vin aigre, regret pour les absences. Fierté pour le fils qui a su aimer sans chaîne. Et une confession chuchotée, l'amour secret du père pour un compagnon de vendange. Enterré sous la honte provinciale. Adrien sentit les larmes monter. Chaudes et salées. Brouillant l'encre. Il savait. Pour moi. Thibaut acquiesça. Sa voix un murmure complice. Il voulait que ce domaine soit votre liberté. Adrien. Pas une prison dorée. Leurs mains se frôlèrent sur le parchemin. Et cette fois, ni l'un ni l'autre ne recula. Le baiser qui suivit fut timide. Exploration hésitante dans l'ombre des caves. Lèvres effleurant lèvres avec le goût de la terre et du raisin mûr. Thibaut recula légèrement, essuyant une larme sur la joue d'Adrien. Je ne suis pas là pour compliquer les choses. Seulement pour aider. Mais ses yeux disaient le contraire, une fin ancienne. Un désir d'ancrer dans cette vigne un amour naissant. Loin des moqueries parisiennes. Les jours s'écoulèrent en un rythme nouveau. Syncopé comme une valse bourbonnaise. Adrien s'attela à la restauration, embauchant des journaliers locaux pour tailler les sarments. Consultant un œnologue d'Avignon pour les assemblages. Léo s'épanouissait. Apprenant à cueillir les grappes avec Duval. Qui lui contait des fables sur les fées des rivières. Les soirées étaient des festins simples, escargots de Bourgogne grésillant dans l'ail et le beurre. Suivis de fromages affines et poisses crémeux. Comté craquant arrosé de vin du domaine. Jeune et fruité. Thibaut prolongeait son séjour. Prétextant des papiers à régler. Mais c'était pour ces instants volés, une promenade au clair de lune le long de la Saône. Où les saules pleureurs caressaient l'eau, une partie d'échecs dans la bibliothèque. Où leurs genoux se touchaient sous la table massive, et ces nuits où, après avoir bordé Léo, ils s'asseyaient sur le banc de pierre, partageant une pipe de tabac parfumé à la cerise. Parlant de tout et de rien. À Aix. Enfant, je courais les marchés avec mon grand-père. Volais des figues dans les vergers. Confia Thibaut un soir. Sa tête appuyée sur l'épaule d'Adrien. Et toi? Paris t'a volé ton accent du Sud. Adrien rit. Traçant du doigt la cicatrice sur la tempe de l'avocat. Paris m'a donné Léo. Et Élise. Mais ici. Ici. Je respire enfin. Pourtant. Les ombres s'allongeaient. Une lettre arriva de Paris, Marc. Le supérieur avait appris pour le domaine via des ragots familiaux. Et menaçait de diffamation si Adrien ne revenait pas au bureau. Tu nous abandonnes pour un château de contes de fées? Reviens. Ou on te coule. Pire. Un cousin éloigné. Gaston. Surgit un après-midi pluvieux. Moustache luisante de gouttes. Exigence à part. Ton père nous a promis des miettes. Ce dollar était un mensonge pour nous écarter. La confrontation éclata dans le salon. Gaston vociférant sur les droits du sang. Tandis que Thibaut, impassible, brandissait les actes notariés. Sortez. Monsieur. Ou j'appelle la gendarmerie. Adrien. Le cœur déchiré. Vit en Gaston le reflet de son propre doute, était-il digne de cet héritage? Lui qui avait fui ses racines pour une vie normale à Paris? La nuit. Seul dans son lit. Il revécut le baiser des caves. Mais teinté d'angoisse. Thibaut. Sentant le trouble.
frappa à sa porte à minuit. Parle-moi. Assis au bord du matelas. Ils se confessèrent, Thibaut. Divorcé d'une femme aimée mais pas désirée. Luttant contre sa propre identité dans les couloirs guindés des tribunaux, Adrien. Veuf hanté par la culpabilité. Craignant de corrompre Léo avec un amour déviant. Leurs lèvres se joignirent à nouveau. Plus urgentes. Corps se cherchant dans l'urgence des draps froissés. Peau se découvrant comme des vignes sous la taille printanière. L'aube les trouva enlacés. Le soleil filtrant à travers les volets en persienne. Projetant des rayures dorées sur leurs membres entrelacés. Reste avec moi. Murmura Adrien. La voix rauque de sommeil et de vulnérabilité. Thibaut. Traçant des cercles sur son torse. Hésita. Je dois rentrer à Paris. Clore des affaires. Mais. Reviens-moi entier. Le départ fut déchirant, Léo pleura. Agrippé à la jambe de Thibaut, Adrien. Stoïque. L'embrassa une dernière fois dans l'ombre de l'allée. Promettant des lettres parfumées au thym. Seul avec Léo et Duval. Adrien plongea dans le travail. Mais les doutes rampaient comme la mousse sur les murs. Gaston revint. Cette fois avec des complices, des créanciers fantômes que le père avait crus enterrer. Réclamant des dettes fictives pour forcer la vente. Ton domaine vaut des millions. Partage. Ou on te ruine. Les nuits devinrent insomniaques. Adrien arpentant les terrasses. Fumant cigarette sur cigarette. Le regard perdu vers la Saône qui charriait ses secrets. Léo, sentant la tourmente, dessina un tableau, papa et l'homme gentil main dans la main. Avec une maison pleine d'étoiles. Le coup de grâce vint par courrier, une lettre de Thibaut. Manuscrite sur papier crème. Mais froide comme l'hiver bourguignon. Adrien. J'ai enquêté plus avant. Ton cousin a des preuves au défaut. Mais solides. Je dois me retirer pour éviter un scandale. Pardonne-moi. Thibaut. Le papier trembla dans ses mains. Déchiré comme son âme. PHNB? Ou prudence d'avocat? Adrien s'effondra sur le perron. Sanglots étouffés dans les genoux. Tandis que la pluie martelait les tuiles comme des accusations. Léo le trouva ainsi. Et sans un mot, lui apporta une couverture tricotée par Élise. Usée mais chaude. Papa. L'homme gentil reviendra. Comme dans les histoires de Duval. Ces mots, innocents, rallumèrent une flamme vacillante. Adrien se releva. Le menton haut. Et convoqua une assemblée, journaliers. Villageois de Châlons. Même le curé de la petite église Saint-Vincent. Ce domaine n'est pas à moi seul. C'est à nous tous. Vendons du vin solidaire. Ouvrez les caves aux touristes. Partageons les vendanges. La réponse fut un tonnerre d'applaudissements. Main calleuse serrant la sienne. Promesse de loyauté forgée dans le feu du communal. Gaston reparut. Flanqué d'huissiers. Mais le village se dressa, barricade de fûts. Chants provençaux entonnés à plein poumon. Thibaut arriva in extremis. Berline dérapant sur le gravier. Costume chiffonné. Yeux rougis. Je n'ai pas trahi. J'ai fabriqué des preuves contre Gaston au faux sur faux. Il est arrêté à l'instant. Le soulagement fut un raz-de-marée, étreinte. Rire. Et un baiser public sous les chaînes. Salué par les hurrahs de Léo et Duval. Les mois suivants furent une symphonie de renaissance. Le domaine fleurit, festival de vendanges où l'on dansait la bourrée au son des accordéons.
Dîner aux chandelles avec des civets de lièvre et des tartes aux pommes du jardin. Adrien et Thibaut. Amants assumés. Arpentaient les vignes main dans la main. Léo courant devant avec un panier de raisins. C'est ça. La vraie richesse. Confia Adrien un soir. Lové contre Thibaut sur la terrasse. Un verre de 1982 à la main. Pas l'or. Mais les racines qui s'entremêlent. Un automne plus tard. Lors d'une noce improvisée dans la chapelle du château aux vœux murmurés sous les vitraux colorés. Adrien regarda Léo. 13 ans maintenant. Sourire éclatant. Et sut que le fleuve de la vie, capricieux, les avait portés vers un océan de liberté. Thibaut. Alliance neuve au doigt. L'embrassa doucement. À nous, mon vigneron. Et dans l'air embaumé de chèvrefeuille. Adrien répondit, à l'amour qui guérit les vignes fanées. Le domaine devint un phare, atelier pour jeunes en errance. Où l'on apprenait non seulement à vinifier mais à cultiver son jardin intérieur, soirée conte pour les enfants du village. Léo narrant ses propres aventures. Gaston. Libéré sous caution. Écrivit une lettre d'excuse. Brisé par la solitude de sa propre avidité. Adrien la lut à voix haute. Puis la brûla dans la cheminée. Cendres volantes comme des regrets envolés. Une nuit d'hiver. Neige rare saupoudrant les toits de Châlons. Adrien et Thibaut s'allongèrent nus sous les couvertures. Peau réchauffée par le feu crépitant. Et si on avait un autre enfant, murmura Thibaut. Main sur le ventre d'Adrien. Celui-ci rit. Ému. Avec toi? Oui. Pour que Léo ait un frère à guider vers la lumière. Leur amour, forgé dans le vin et les tempêtes, était un millésime rare, corsé, persistant, avec des notes de trêve et de tendresse infinie. Ainsi, dans le creux de la Bourgogne, où les rivières chantent des hymnes oubliés, Adrien Moreau apprit que l'héritage n'est pas ce qu'on reçoit, mais ce qu'on tisse avec les fils de son cœur. Liberté. Non dans l'évasion, mais dans l'ancrage, trêve. Dans le pardon des blessures, identité. Dans l'amour qui ose nommer son nom. Et sous les étoiles froides. 2 hommes et un garçon dormirent. Unis dans un rêve commun, un monde où chaque dollar, même maudit, mène à un domaine secret de l'âme.